Pastor baby obi mama fanchi en free Adom 106.3 mra baby biara otimi nke free biara na de urade aye baby urade ya eda foforo ede maye Pastor S.K Appiagyei me peme ho asem ne Reverend David Segu very campia okay so we balance one man no problem are you once so nyame adom sade ne ye ni moja afa oh no Bob say 2 o'clock I say wow sorry just say Juma Penny Menchi out of Mrs. Mpacha, what is saying in the Yanko Pond to Mohoye. Nasanya Kura, children say, let the we says I'm strong. Let the poor say I'm rich. Skin wants make us very rich. I didn't have yasam. I do what you think, I'm someone. But I know you create that MRN fee Empire Bomb me free our community for Central Assemblies of God. 9 to 11. I respect your buying a pa. That is what I'm telling you. I use shama. No, ding. Yeah, Neshama, no do every cry. And no, me, Kai, me, Bora, baby, na, Nipana, you know, me say, was oh, chia, about a giant. A giant. I'm sad. No one to fear, Ujebi. And I'm add one no, or your man penny. And was a monche. Adie, Namon from protecting. As I didn't know Nigeria for being when they may boot. And I, or yeah, I'm hearing Dean, and me fan so cry. The work can name it time. And now, why a woo, or more fan match the yang. Now, to me, mammy, we had never try we. No, I'm in a corona and the kuno, and we are grandson at Hariba. Wonuma titrua yade wo yakun enti ase protect ho na fa de nsha no a wo yi ne ho ano sana na enti hwan na ye hu no wo wo mo fa ne mekere say yare na mama Ghana fo outside for ne wo mu enye yen na ha no hwan pa ni betumi ande na bekere say corona ekuno kan se me hwendin na mzo wonye serious. God, Trineka, don't waste your time. A man says, and some phobia to Tessa. Yes, I will move by no, dear. And here I didn't much say a friend any idea. Who is a dear? Penny a pay. You do baby on maker, go into Matras entertain you, and answer me too for, or brother me mention. As some evening, Namina Yuakasa, and yet better as how you do baby to come. Now me free I saw do and put them ho bana I do him say a shamming minyapa me now so sense me better ha na me educate people pontino also me timi e hye and anya nonko aban ne se ye nhye ade say ye da say wo katakata ya no na aban no na ono kra hwana ewu won fa ne meche me hwendin na me say hwana me so kono mpemba bi mfa enti mesraw en patamwa menim pa de amani bacho menim za wo de menim me pese mete wo yi so enti na me kan mo organize na mo ntomfa so otuom se da mo tofa akwaso a because enye buo mo ntomfa so otuom patam ho obi anse bi obi anya obi a na je so mu aba no ko Italy ko Germany ko Holland na ba na de emrato
Now they want to say one boys now. Yeah, guys, we share will be hey, what about hating or this yaw? Hey, no, my Benny. Oh, my Benny. And I'm one, I'm yet two, no, I wanted no more. Now, Banancasa, oh, man, penny, and Gassa, I'm saying, who go too much? We are man penny. Too nasty from. Na ye de wo pese o ye babu ma na be fellow Ghanaians na ba keka ya na asa krokro bi ade no ko boss ni bi mu ade won hye wonye hu wo ko to ade obi to na ade a won hye obi tire hitin ade no so e da so okrom no Ghana ka jenze o man panin ko ni no kranche wono wo hye bi me wo piano wo hye boy o ma we mumpa de nyankopɔ anim ni enti Ghana coffee well good morning now what to say what dem say wo be ka sent where you dey no ye nyina hyehyɛ yayi ba this dey send your na enye easy but edu be fifrent mi tewa na hu de onya ho emfe ni de ma yempanyimfo nti de president aka no de kyese edi ye adwuma ba bebre emfanya adwuma say wo de onokura na wuntie na wankasa wo life nso so edwesa respect your life now value life say ade no echewa esi enima akwala ni mpanyi driver wo be simi driver o de me na mo ya ka me fire no wo she bi na bisa se masa no where you way ozo wo ha ba mo so mo bre fine na de me won so obeduru ba bi a police for na si we pe no atamasha na no seat belt kra wo mo obeduru na no se what time seat belt no abo we free anu say nothing Ghana before pa ye ne ma o broni krom I say ye how are you to me enforce law no Emma obia to me apply no so for even one mo ankasa na shemra no eya no mo nimra no so say okwa abrochire one mo shemra no make sure say emra ne be ye adwuma nti wo ho abema wankasa no wo de mra ne be ye adwuma but one we shemra wa Ghana ha even Africa ha no yamfa mra ne nye adwuma enti no wo be wo wia na wo banso wia wan na be je ne yonko tata enti wo no de ono shemra no bi mra ne so a ebe de no betumi aka kire obi se mra ne di so enti ni nyina no ka ho na ma Ghana ha yamra no se ede be bia na emu ahwinhwan ne ade obi ya ade na emra ne nsa so ne mu no china the same Ghanaians so ya na metan na foforo so ba Adom for boss we buy we say na comparison just enti I was say na make say yamfa mbra ne onye adwuma enti onu ye bia enye news yamfa mbra ne onye adwuma say ye na bia politicians na ana say lawmakers na o ma ye mbra na nkasa ne de mbra no eye adwuma ebe na citizens a wo ma wo ho no lay people ne lay persons wo ho no mo ntumi mfa mbra ne nye adwuma de tie bia mbra ne ba ye adwuma na wo panyi no mfa mbra ne nye adwuma ebe na akola ne edi mbra na ye adwuma wo panyi be gina be ya announcement say e ma obi entu garam say ma obi na sa wo kotu a enya mbra na bi na obuso wona obeka say ma obi entu garam say o ma obi ensensu na wo kokko sensu ya enya mbra na bi na obuso so ye mbra na yen ye di ye adwuma no yemfa mbra yemfalu mbra no sani abrofo ye no that is obi ye mfomoso bi na sa mfomoso be ye no mbra na che no the same people na ye mbra no ebe ya me ye ja no se Ghana mbra no e wo say ye youth yes sorry almost the same ene ma bebre I was yes the aya cake a che cause ene ma ni bi wa obi di nsem hunu pa yes e mbra by the way
and I no pay Maman show maybe I make us say we party A, party B, party C. Good morning. I want to say your friend S.K Appiagyei me dem pem ho asem. Yeah. Na mene David Segu na wodem ha. Na Ayowa. Na megidi ye say ye be sorry so sisi na Bishop Yohosian Sanso so di ebiato ato aso ama. Bishop, maybe I will be ama. Good morning. Why? Young Connie say na fe young Fabriti kakra bi mfa emompai na yankasa enso emfanchiro asem krona na ejina so asem krona Exodus chapter 14 hona verse 13 at the eba form when am obabi e de eko ena na ye behwa ne se bibi kura di kura Moses no nim se se nyame befa so de ayense nkyere ne me shada ma wapa no wakin kan di kura wo no unim se eba ne okra no atames maame erade fa atames kransie former president Mr. Excellency ne brofo kan ya me deba ko ya my brothers and sisters I actually name o ono ne maame se maame no otiase am de minimu but me sure pa se no nim se ne ba na okura no no god ne bebu man bibi kra wo bibi kra odi for ba stress na sha okura no bibi kra se go tri ho a kob kamen bibi kra no are you 1% why na 9 say ya me kra ma se me bi na say ya bibi wo yo so pen wasam wasam de obi enim se me mpe kofu ya so se de wo mpe wasam na mi adom enti mame call lady pastors and na wotwe no na me use because enyum bia efitetetete omuboy ya mete sa anyum na mame kai megidi a medibo wuradim okay
Radia was nano peso say unam na day so dia Adom ye dia boye na wama ye ho amasem empo wahwe ye so ye different ye fiba ye ko ye ni pehia enipa na yi nipa ma nanso ni nyina emu no wakora yen adechi na odeche ye se ya ibetimi ede adanse akase moneyɔ efise adanse kase se wamade achimia meda so tiasie nipa dodo na ekɔ eno dodo na afirimu nanso ye de yeda so ɛwɔ nkwa ɛyɛ wona wode akyɛ yen asedan kan papa gyaye tiefo nyina ba wanim de wada amanem esu ani awerɛho ahyɛ ne kra so ma Erade boa no ene obi dwen de obedi even de obi gya ne makora kwan ama makɔ school ɛna awerɛho ɛne sum nanso nyame a wokasa ma nneɛma nyinaa yɛdin Erade kasa boa yɛn so a yɛde wasɛm ɛma yɛtiefo yi efisɛ yɛpon a wɔne betwehia no mo hwehwɛ yɛn apɛmoa ope ene moa wo nsem huyamabo ja obi bia o support wo dwuma eba wanim se wrade kosoa na bi kwan ma wo modwuma ade bia kwan si wo mu no wrade bi kwan ma wo mu do wa kontium do organ ha do odwene nyame ni pe bia ho wrade hye ne ho nyumunyam yetimi akoyenim na nime nyina wi pe ya yakase wona wo ye no kwafo as danso enkamudin amen ofianko nyame asem no na otwini ye sua de o ye sua fa ho hye mu bi ye nyina sua de e hye unkran aka kiro se onyame nyaa na Mose eka kire oman no ese munsuru we leader na challenge biaba the challenge that you are going through bia won't asie omusu ko mu bi na mi agyew waye wo kama se wode wo ko ba bia ewo any nufusuo kina saase so but a process ode o mo kono unya ne free sa sometimes obi ho say so for me say me band wa yese wo hwe wa yese me do winim eno me kan boss kakra o fa so yese me obi timbo so if say me be why to say bishop you sansa okay fine o kan yi ana bi o cross me ankasa mbese me yete sell ebin mu frɛ answer the phone na o mu be frɛ bali da na say mamu nsuro adenti na say mamu nsuro na je sade bi ho a ehu answer no be be ka cho say me nsuro no ediwe bia be hu wo na usro na de obetimi akuma wo na ka cho se mensro wa hye unkran ediwe bia obetimi ate asem bi wo be hye obi a enye le danen se o man panin kwa wo wo betimi ahye obi a wo betimi ahye unkra ka se o mensro asem onya asem nyame beye waye bia mame obeye Moses hu dia ba ne nyina no ade na ehu people benkum people nifa epo yanim fela ne dam so di achi na fe nipa shase pressure Moses Salamo dia barbecue say they put about omoka sagbande gbagba me say samanian to wa uhunu ni pakasa
3 days day me kind Monday no. So call amaniema. Some people sitting somewhere making uncomfortable statement against you. Oh, be a candidate there because I don't know. Enyato Moses kasa ya no to answer say Mizim for mo hu nei mo hu mo da biara biem da eno ne nyame e de bra Moses ada na wo sufra me mo nkomanim na Mizim for no mo hu mo biem da biara da sister kowanim ucha wani wi awachi no Mizim for bi tataw awa warianum awa dwumanum ofisa wo ma ne asere nyina na pe asem Ankan ko preacher we pa no so who preacher no sorry no man is so preacher the same person as a preacher no crown we no as akogina baby so for some 4 pa no be gina okay kan wo ba maden emrewai edan yi buagu omo so a aye netedan enti wo ko bubu dan na wakosia enka ebone enti wo bubu ya na fe Mizim fom na sorry una obesi dan ye si so edan ye si bi so for say go ma me me yere ni sister comfort popo bi o aye mi re fit da sa se we e woni krum ay eni pa betimi agye watomo anse wajao me fancy tama na me adwuma wo ema ayi commercial bank including Bank of Ghana and Penifubi yomo cash including Adom FM4 na me yomo cash SK Mabreu na me yem Penifubi bi no cash Abra me ba eyeze wo pon ho akono me ye nipa na ye me ya afi hu na me customers ni nyina dodo na akono nchen metua ahona onkonkron kasa chase kran me hye de nua awrade sa e ka kire me se o se wo gya nipa no oko me de yemfato ho akire apprentice bebre esu adwuma ofiri okope na ne master na nya problem ko woko no ne ya but won't be try forever womo somo branya me se mayimo firo mo nko na di bia esefata no me de ama mo nko na nko fani so ene me mo ne di makonta ba ko me ba me nsuru computer ene oduru tema pa na oduru kompna wo hwe se de adwuma mitimi gira afi me twam a na makoma tom yem se oh entimi ne metri ni akora yama ne kasa kasie bi firi ha bono mo ne niema de kase brena e mani age eni pa bebre wo jaw ho na kono na obedi yen na ene ya nanso Bible say wo mu jaw wo mu se wo mo nkono Follow penny for the trasia no makonin chese. Ya janko fo ya wo mokoi. Why na be prapra? Why na be somo ye? Why na be tumi asa ye? Enti mumye nchesi wo mo. Mo dini peye ni abre. Akoya obeye medi wodi na ni abre. Wodi nda dru so. Papa esa me impreso. Akofu bia menimu wo mo. Oni gare na mo bisa asema sinya so maje kuma ne ba. But Bible say omu ye mwadwe so be chesi wo mo omu twa wo mo na hu ye no e di sro to mo so Moses was trying himself to encourage them say mamunsro na de mu hu wo mo e ho na wo ka se mamunsro na nyame ba mu no si Moses ka kire wo mo na mo nkomonim na Mizrim fo na mo di wo chi no mu hu mo biem de biara da
It will be obishan come catch. But yeah, by this time, when I made my basu, Matthias should be 5 times to cry and cause a day now kicking. Yeah, by this time, who's over now can't them? Sophie Paddy, my call a soft say go alcohol, some ye when I shall hear the okay. Now, Mr. Moss, won't come on him. Moses, I tell me, young one, my prison, Yabeso, Yabedranwa, young one, ye was also young queen. And the young Tia Punumana, young day. Sending a minimum, ya wabe, coffee, no treasure, the alcohol in an upomane, crown, no. Say, Moses, to Pomane Chenia. Who do I Mr. Moses? Don't tell me someone come on him. Pomane crown, fetch up on us. Bible do or the children so ne punumwa paise who na anya abeda ponontem no munam. Oh, follow the dam. Then I mean some more distance. Social distance, you're gonna buy you. Then I mean more distance, Kakra. Eti, one more to see Punuma more corner. Then I mean, you shall move the another or delay or man, no one to see Punumubi. Would a Tissi Punum? Tissi will be a brabum. Na sano. One more call ya. I saw one bed piano, move film. Yamase, Bible say, woman, you know, is for any film no more consequence. Egypt for be no more now for Thomas Yabedi Mochiako. Woman, P. Now follow the dome so tears him. I put a condom say, Coco say, would the Omi Grace, Yano can be one emissary. No one nemo, Namos move, Mobuasi, a Puimu, or more Codo say, I can't. And think I'm sure my eyes are falling in a free moyano. A one was me cruising means you. And was a cartoon. Nyame otimi yi pon serious e kwa remote atesro ade bie do ama princess he yan fa say nyame wani agro sa o entimi hu mani anu asafo bi asem de nyame di agro ase concert bi na mu yi a ya na ya mesere metwa mes enti nkofu yi concert pa na mo di nyame e di agro sa e ho nyame se matum Moses na nyame fa no so ana obie punum what to crowd one country Moses to mu twa obani no na for mu de aye nwom to na watchi enkosi by the will of the Lord enkosi memenda enkosi na wukuada adebesa enkosi yawada adebesa yawada nopa wonyame be kan kofo bi atopumu a wa kura na odwiro ho a wonti ase nyame de won sanche ne bebraw ana no na me se gojira ona na me ka se kobra sante sana sof segumini ujira wo yade e ma na enika anam se kobra na nkofo ka na sam kire me a kobra na me nhada ne nye free ye nyina wa ha me 22 years I'm telling you I'm a diatana multimedia benim kobra sante pa baro yade bi ma eya me wanwa because na brewo bia betena ha anyema bi ho no mu ahu wonyame wonim de wasese ene de opese wo ye sister wonyame nim ne awo ye mene wo de etete wo ne de ha wo ne de wo fam abrabo no mu a eya wo sa wo wie sa asa bibia sa mo abrabom nyame ne me andini he nyame wo pa won sanchane Moses benya sanchane Israel for benya sanchane shas ye no motonyom apo hwepo kakraka da wo bia wote fabode ba tuno chow se dem na make nti woni mapo na ko gira mpo no a me kai pa se me ka se me ko beach me kwa ma sha jeans ma kata dia shem ma mo bet ko me ama dwe se me ko dware me ni mapo no dware enti me ko gina wa hwe mo dware ko kwa sensu ba bia wo bia me chiao one first person me ni ko beach sure
na nyame abie pokasie ye de ho na Israelfo na mu saa na nkɔfo nso ate asim bi wode di obi achi saa dinachi won konkonsam twitwa ne nantri de obeye bia wode dinachi de segwachi na di machi na de koso a de opasa wo ye no wode koso apu bi da ho twɛn na nyame nya bie punum na ye nam ne ye kono a wode di achi poma ne kura ye no atade na hyewo no sika kakra ne kura wo no aya wansi di kura mpo a etimita short no sachet one no bese 5 menim ba bia wodru wa brabom me se enu me kan moko kakra na wa hyase a wudua no adeketwa ne kura wo no nyadoa no abedru no tomatoes no anya office asem na me kan office dem ni nkofo bi omom ni gi office ho papa e wo man hu anya no nanso no kakra ne kura wo no sana poma ne kura Moses no onyame be fa so de aye ensankrane kase a ebi nsi wiase da ba no onim na Israel for no sinim they will never knew say bibi say ABC and na mpesa me de hye wadwenem made wo yere de ye wo ukunu de ye wo no emu abem ebia woni sika ne ba de onyame nim ne obeye ebia na niema akachi ba onyame nim ne obeye ebia de ukunu de ye wo no wonim de nyame fa so de abeye se ya momoden ehunu onyankopon ye di na chi a da bia wanhwe awere ho bekum wanhwe ya wo yere be ma awere ho akum ukunu be ma awere ho akum wadanfo no na nka wo ni da so se o di atumi de me frem adamfo yi he obeyi wo ma du ba bia neza woni sika o ba bia wakodu no wo hia sika na wo de asovo niema bi na de o gidi de wo frem no kra story obe ka kire wo no but onyame faso later nipa ne hia wa say hey wow abranti ini Adom 106.3 na metie me de minim de wo fam but onyame de wonim. Don't allow anybody to take you for granted because de ya kenkan ye nyina begira ho ma wo se de nti o mo twere ye no yanso ye de be ya dance ye e ya hyenso de ene ye nkofa pum yanko gina ho mfa puma enko kire poso se mumpai enya adwuma aso mo bompai ya yekumbu nsam pay bonsam yesu ba kro won kum no na wo so kumbu nsam na obeti kumbu nsam but o ma yetumi se yensa ni nyuma funa wodie ni abaisam nya kabrecham ene niema no wo se yensa no tiara me sampa yedu ana mesre ekumbu nsam ekui bonsam wo kumbu nsam adichi an obehia no bonsam kwana mini pam na ya adwuma wo bonsam no wo hia bonsam da ada ne wonyi ne ho adi ne ehu za bonsam na ekui ande na nka security for kra che na che na wo bonsam na wonim ba bi onam o fa ni pam na ya adwuma enti wodi ane mpaye na wo bosa wrade menya me ho atetim enje woni woje wodi dodo kovi Mary oya de menya de kofi o preach me preach kofi e me so come to for o mu hia o so ma feel o preach that's dey bia nyame ya de beko akra bi na me de ka ho o se na Mose ka kire oman ne se monsuro munyina pentin na monhwe Awurade enkwache a ode ibramunne sofo Mose etwe oman na dwen esi Awurade so mo problem no ba
ɔhaw ne ba atete ne ba but ɔtwe wɔn adwen sie Awurade so sɛ Awurade na wahyɛ bɔ so ɔde yɛ kɔ no ɛkwan bia so no ɔni ehwamɔ ento bia mfa n'adwen sie Awurade ne so yɛnhwɛ nkwagye na yɛnhwɛ de nyame bɛyɛ so for me yɛ sɛ nnɛ sɛnea na woka no ɛnnɛ yɛtwe adwen si yɛn so asɔfoɔ twe members adwen esi wɔn so rather than nyame yɛtwe members yɛtwe nipa adwen esi yɛn yɛ so yɛyɛ betumi ayɔ dan nyame na ɔno deɛ ba asase so no enti Mose na ɔyɛ leader on say o yusu say mo nya yina yɛnhwɛ de nkwagye a nyame enti wa go leader do pe bi obetimi aka yes in the name of Jesus ohun say nyame na onini di nkomo no na Mose ewa rehyem wo say Awurade ne mu to ma members no say please I for nyina be si Awurade so mommi nhwɛ de Awurade obetumi aye ebeye enye etumolo yes obetumi aye enti ya ma yetiefo nyina ate ase say ya ye wa hei ye nipa but ye we Awurade bia ye de ye ho ato no so a Yesu kyerɛ na ɔgye yɛn so yɛne ne wɔn nkɔmmɔ yɛne ne wɔagya anyankofa enti yɛtwe yɛtiefo nyinaa adwene si Awurade so sɛ papa na wahyɛ wo bɔ no beebi ɔde wo kɔ no deɛ wayɛ n'adwene nso ɔbɛyɛ no ɛkwan biara so no Onyankopɔn bɛyɛ ama wo maame ebi ɛnɛ na wɔnwo yɛ ebi ɛnɛ na wɔnware yɛ ebi a wohwɛ problems na sɛdeɛ metaka no ayɛ series we kɔ ne we aba nanso nyame a yɛyɛ som ni nyame a Moses som no nyame a Moses David som no nyame a Elisha ne Elijah mo de wɔn to wɔn so ɛma yeye ma wɔn no sɛ Awurade ne yɛka ne ho asɛm sɛ sa wo de wadwe nyinaa bɛsie Awurade so a problem no ebeye ketua bi problem ni be fi ho ama ɔhaw ni be fi ho atete no adwenwe no dadwe no esu ni areho no ebe fi ho fa wadwe nyina esi Awurade so ɔse monhwɛ Awurade nkwagye a ɔde brem nnɛ wanga sɛ me Moses was not just say well many pada hu say Awurade ana eye bibibia the ultimate in everything and just say Awurade ni ho a mezim for na mo ba no metumi ekuye but don't forget it's a man den me catch out say ebro man ni fi Egypt no wo mo die ni gye ne fi ho wo mo banyina no mo ani age na nso ebetum pempen so bi no na dani su ni areho and the leader no who say so one twe won wadwe nsie Awurade Nyankopɔn so a ɔman na bemu babu ɔman ni bejija ɔman ni besai ɔman no ebeto ape na nso otu nadwen ɔde won wadwe nyina nsie Awurade so a onim sanyame betumi ayo Moses nim say Awurade na odi poma kita no na poma no tumi ye edane wowo echi emene eye Pharaoh dia no nyame ade no ho ato nyame betumi aye enti wo yo ba o wo ye ba mo wo ye maami o wo ye papa o dia wo famo bia ye pese ye twa adwen siso say nyame betumi aye so let God be the center of every situation. Obetumi aye na nopa. Obetumi aye sofo. Obetumi aye na ewia. Obetumi aye na enu. Anajo. So what is your problem? Ye nyina te here. So here is how do ho beto. You need to depend on what they wo to no so no nkyere say easy. That be. Na Israel for ya shase say omo complain. Na Moses leader no aba out. Na be show mun cry. Na fe nyame sade ne ho agim Moses ade tira wo sufra me I get a move tell the Israelites no mo call money
so da ho wo se men komani me ya da na makomani no design bibi o hodada no say ne me poma ne kura no Moses ja poma no kura to ho ba bia ana nyame ka say enka poma no weda ba kura poma na because no wo challenge say poma no ayensa nkyerene e wo misrim pen enti wantoto na se de nyame aye pen wo ware ye hwe kwa nyame afaso wo ma wo ma ene ade ne na abetoto nyame ase nyame na o ma wo ye no nyame o ma wo ware ye no nyame o ma wo tu kwan no do be ma na ja wo hode nansi nyame ma nkwalai wo keep it what are you talking about? Oh say 15 say onyame ka kire Moses ade nti na wo su fra me ekowanim kire say nyame kire ne kwan ya onfa so entedu baby a wankaza monsa machi o seek him wankaza monsa machi so him ono be kire kwan ya obefa so because sane obey sane na okay omuhwe bonko hwe nifa ebepa na ho nyina wonhwe wachi a Misrimfo Egyptfo na ebey ena omuhwe omanim so a eponsu na wo enti na leader ne hunu ne onye but actually otwe na dwensi egurade so akwankyere bai safi ko onim okon nanim a nyame kire ne kwan se bibi kutawo na de kutawo no sawotere wo epono so a mi egurade ma hihye bibi adada egurade ma hihye bi me pro me wo so no epono na ewo hon ana me time no me design bibi adada ento de tere poma no so keke na me epono kwan na mie fafo ebiem de me amen edi kan say isa for na mu kono na nkofo no so tisi mu bi na de so ya enye obia na ne beko wo de fa wa do si me so wo de tisi me lenu ko nya de obenya na fo tisi me lenu wo nya me chance ya say wo de me ba adwuma ala we ka say fia ha kura be nya 22 years can you imagine me ka we ya na kwabra sante na chira wati 22 years and this wo we wa gbe say enai ubedi machia de wasaye ne wa hawo ne amane epubi twen ekwana nyame agbato wa menam so no so be fa so bia e bia na kwa hwe ya oni be ba onso Jeremiah kan sego ka oni be di akon na sutumi de ontumi ye nyame aka ha na confirm me ma me hunu say Nyankopon ye bibi o chensi de ombetumi e chensi wose Israelfo no wo hwe mo nyina free ensom e wa na osimi krusu osa camp no me na ka chef no so mbem enti Moses wo mo twawie ye na afi wo tene na ayina katum kama afi wo matias ye nam ne wo nam so no mo sere wo mo sere wo mani age pode mo pai say you de ke no na mu na ene mu abrofo Misrimfo kra de ne meti o mudi wo wiase ana misuru Misrimfo ana Pharisee no still ebi wo ho because Yesu ba en Pharisee nyom nyina na koi wo ye dan ebi kra wo Ghana Pharisee ba nyame ko vi wo de nyame ya si ya no Egypt for ne ade bebe kro mpa so ede wo ho amawurade o me still o me Egypt o mo hwe sense nyame homa ya chance mbompa ye nti de bompa na ye ni ya homa no nipa miensa pe awa nuama waye de ogusu ye ne oba abaye de etifo nyina hye won sabio ye ni ankopon waye bida wenso ye na fa hye ho anum nyam yemfa ho aseda ma ye da wase ewa Jesus dimu amen amen that will preach you confino no Mevani Pamya Sample 0302216561 0302216562 Pastor S.K Appiagyei amen pemi ho asem oba futu kakra bi sima baako na ye nyina de akoye nim That's a promise or an hour sorry yeah, you better go ahead and pa.
Free Ibeko Community for Central Assemblies of God. Good morning. Hello, good morning. Hello. Good morning, Pacha to say. Oh. Why in Emma? Okay. Me who fought. My opinion in conform. Why? Okay. Hello. Thank you. Next time, no I understand. That's you. The Pacha. I some way there. Oh, my come to me up, papa. The war, how precious you. So the piano team. What do you mean, sir? When you may pay. That is right for no good upon another. We ye come ye, we leader with dignity. Can call for the banner. Could be other night is any way. If in age now, we be in a chamber. It's me really told you. Let me make you really told you, ma, and can you be when you mean kind. But you my what's that? Oh, you know. The mercy moon will be peak one way. How am I? Miss Rowe, maybe Miss when you're or ye try for the funeral. Obey Miss Refuge. That must need to be a more footwa. What am I? When you're Miss Papa, someone that I'm sorry, I might say a bit now. Can I meet them? I'd say, you said taco. Yammy be here, things that we drive for the film. Oh, okay, some may wear a crowd. Maybe I'm an overcast. Come to you. Good morning. Good morning. Pattern, I want to say. Adom na Dodson, I'm Pachamoso. I'm Adom. Yes, I say. So, Miss Refi Somanya, the friend, Auntie Marco. So, Yami is na onja mokasi. Maybe I can say how much and ya get up. Now, Mufi, Simo Capiso. We jam you in the mo. A bit now. I'm doing a yastem. You my yantra, amen, at the brain. Yami on Costoana on Shiram. Non shamudi. It's a moody and the brain. And some you be more, you say, you cried. Then you be some say, a Jane crowd. And so maybe an exit of when you really say you will be a song. It is a Diana bar, near Catayas to your Maya. Then so no Monty and as some other say, and their number will be. Tell me, Papa. Not obeying him, was me. I did a mishram on your moccasin. Shram. Let us say, yet to me for friend for baby. So say go. It's okay. Thank you. Abrim Pasha see the Abrim Pasha see. Bishop Ocean Sancho, but in car. Officer, good morning. You know, how you papa. And Professor Bonchini, my house, I promise me car. What's under me and your taboo? Which is a kind of taboo? What was all the makers? I'll be to me from 0244 278545. You'll be Chamia and your taboo cry 0244 278545. So, as I was supporting Yamijuma, when Yamisu be a coin for from out. Yamanaya Sansa saying, and what you know.
It is often far. Also, no money to 024868 2064 024868 I don't know, sir. 2064 SK Appiagyei. What you busum fi ankada bia betwe dwan. So the marker the crowd bet me bless me and say hwe enye taboo. 0244278545. Everyone you can say we are na mum say hwehwe bibia free ho. Ahara me de esie. Ayo amedase nyankopon hira o. Sana so fisi gu nyankopon hira o.